Hello, haleluya. Yawng hpe e ngwipyaw kabu gara ai, a lu ai, chyeju hte hpring ai manap rai u ga, ngu na, ngai hku na, ndai shara hku na shakram ai re. Karai Kasang a chyeju majaw hta anhte, dai ni ngwipyaw ai manap, chyeju ningnan hpe anhte hkam la lu ai. Anhte na asak hkrun lam hta, anhte galoi ahkying ten hta rai timung, anhte hta ahkyak dik ai gaw Karai Kasang a mungga re. Dai majaw kamsham ai kashu kasha na asak hkrun lam hta e, hpa lam hta rai timung, ahkying aten shagu hta anhte gaw Karai Kasang hte daw hka n mai, Karai Kasang hte mungga hte anhte galoi ma asak hkrung ra ai. Karai Kasang a mungga n lawm ai asak hkrun lam gaw anhte na matu gaw ningsen kaw lam hkawm ai hte maren sha re. Dai majaw gaw mungga hta tsun ai, dai mungga gaw anhte a pyengdin re ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hkawm sa ai shaloi, mungga nhtoi n lawm ai sha, anhte hkawm sa na nga yang, anhte ni hkaraw de hkrat ma na ra ai. Nsin htat ai shara gaw anhte gaw wan nhtoi n lawm ai sha anhte hkawm na nga yang, anhte a hkrun lam gaw hkrit tsang hpa law law nga ai. Dai ni anhte mungkan gaw ningsin mungkan rai nga ai. Dai majaw ya ndai ahkying aten hta grau na sawng wa ai, lam amyu myu hku na kyip kyeng ai, yak hkak ai aten ni rai nga ai. Dai majaw ning re ai ahkying aten ni hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungkan masa lam, mungdan masa lam hpe yu shaloi mung kyip kyeng ai, yak hkak ai lam law law nga ai zawn, dai ni anhte wenyi makam masham lam, wenyi masa lam hta mung dai ni grai kyip kyeng wa sai re. Dai majaw gaw mungga hta tsun ai gaw, hpang jahtum na nhtoi hta e anhte mungga ni hku hku wa na, mungga hpang gara wa ten du na ra ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte ndai online kaw e, mungga, tengman ai mungga ni law law shapoi ai lam nga ai zawn, mungga n teng n man ai ngu ai, Karai Kasang a mungga n re ai, shut shai ai mungga ni, dai ni law law chyam bra nga aten rai nga. Dai majaw gaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe mungga hpe anhte lata la chye ra sai. Dai majaw gaw, mungga gaw tsun ai hte maren, anhte langai hpra gaw mungga hkam la ai ngu shaloi, tang shalang anhte hkam la n mai sai. Dai ni jaw ai, n jaw ai ngu hpe, dai ni anhte, dai mungga kaw nan anhte nan hkaja nna, anhte nan nan dai mungga hta e n-gun la ra sai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte na asak hkrun lam hta e, lam yawng mahkra gaw yu dat ai shaloi, hten za wa magang sai. Lam amyu myu hku na kyip kyeng ai aten rai sai. Dai majaw ning re ai kata gaw anhte asak hkrung nga ra re. Anhte a makam masham lam hpe mung anhte galoi mung dinglik yu ga. Dai ni anhte a makam masham ni ngang gring ai makam rai ra ai. Pyaw ai lam de hkrai sha anhte nau n hkan ga. Kapreng ai de hkrai sha anhte nau n hkan ga. Shapyaw ai hpe hkrai sha mung anhte nau n marit ga. Anhte na asak hkrun lam hta ra ai gaw, tengman ai mungga rai na grai ahkyak ai. Anhte na asak hkrun lam e tengman ai asak hkrun lam e du wa na grai ahkyak ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, dai mungga nhtoi n lawm yang, grai hkrit tsang ra sai. Lam amyu myu hku na hkrit tsang ra sai. Dai ni anhte mungkan masa lam kaw mung, dai ni grai shawk shanawt taw nga ai. Hpa majaw, mungga nhtoi n nga ai majaw, dai majaw dai ni ndai mungkan gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi hpring wa na matu, anhte na bungli re. Dai majaw anhte a asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ya mung, Karai Kasang a mungga sha re. Dai majaw mungga hta sha anhte tsap nga ga, mungga hta sha anhte hkawm nga ga, mungga hta sha n rai yang, anhte a asak hkrun lam ni gaw hkrit tsang na lam law law rai sai. Dai majaw dai ni hte dai ni mungkan gaw hten magang sai. Dai ni ning rai lapran hta anhte a makam masham ni, anhte a asak hkrun lam ni n hten mat u ga. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi bai du wa ai shaloi, shi hpe kamsham ai masha ni nga gaw, naw nga na re i, ndai sha tsang ai. Dai majaw dai ni anhte gaw galoi aten hta ma rai timung, anhte a makam masham ni ngang gring nna, dai ni ndai mungkan hta kaning re ai mayak manghkang ni du wa rai timung, kaning re ai mabyin ni anhte hkrum ai rai timung, anhte a makam hta anhte ngang ngang tsap nna, anhte a marang hta mung, dai ni ndai tengman ai mungga ngu ai Yesu Hkristu a mai kaja lam gaw, ndai mungkan ning hta chyam bra wa u ga. Dai majaw anhte a asak hkrun lam hta e, mungga hta tsap ga, mungga hte hkawm ga. Dai ni anhte mungga gaw grai na taw sai. Dai majaw dai na da sai mungga hpe e, tatut asak hkrun lam hta anhte a akyu sharan ga ngu na dai hpawt n-gun jaw mayu re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun ai, mungga hpe na la nna, tatut hkan nang hkan sa ai wa she a lu ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, mungga hpe na ai kaw sha anhte n tawn da ga, na da sai mungga dai, anhte hkam la lu sai tengman ai mungga dai hpe, anhte tatut asak hkrun lam na akyu shawn nga. Karai Kasang a mungga hpe na a myit masin kraw lawang hta nang n bang ai rai yang, bawnu kaw sha bang da ai rai yang, Satan gaw dai hpe bai jahten kau na sha re. Dai majaw gaw, anhte langai hprai na asak hkrun, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, baw kaba ai Hkristan ni n tai ga, machye machyang kaw sha kaba ai daw ni n tai ga, lu ai ni anhte tai ga. Mungga lu ai, mungga chye ai sha n re, mungga lu ai amyu ni, mungga lu ai kashu kasha ni tai ga. Yesu ngu ai hpe anhte chye ai hta na, Yesu hpe nang lu da na matu ahkyak ai. Dai majaw dai Yesu ngu ai mungga hpe anhte lu da sai rai yang, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam gaw hpring tsup sai. Dai majaw ya masha law law gaw, Yesu ngu ai mungga hpe sha chye da, kraw kaw n rawng ai re ai majaw gaw, hpang jahtum gaw mungga ajet n re ni shang mat wa, madu ajet n re shang mat wa. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai Madu hpe, Yesu hpe, mungga hpe shara jaw ga. Dai majaw gaw, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai lam nang hpe nang chye da sha n re, dai hkye hkrang la ai ngu ai Madu hpe, na a asak hkrun lam hta, nye a asak hkrun lam hta, lu da na, kraw hta rawng nga na ahkyak ai. Dai masha law law gaw hkye hkrang la lam hpe chye ai, hkye hkrang la n lu ai. Hkristan ni hkye hkrang la lam chye ai, rai timung hkye hkrang la n lu ai. Dai majaw dai ni du hkra anhte na asak hkrun lam ni hkrat sum nga. Dai majaw dai ni anhte gaw hkye hkrang la hpe chye ai sha n re lu ai ni tai ga, Yesu hpe chye ai sha n re lu ai ni tai ga, mungga lu ai ni anhte tai ga, dai mungga ninghtoi hta anhte hkawm nga ga, mungga hta anhte tsap ai ni rai ga, ngu na dai ni ngai hku na, asak hkrun lam hta hkam la lu ai Karai Kasang a mungga hte rau, mungga lu ai amyu ni tai ga, ngu ai ga baw hta e ndram yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Hkam la sai nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang gaw matut na shaman ya nga u ga.